60 eiliad ar Geist Blitz. Nawr, mae Geist Blitz yn gêm o snap ar ei symla, ond eto mae'n gêm arbennig i chwarae mewn grŵp o oedolion sydd yn competitif iawn. Mae yna 5 elfen, mae yna soffa, mae yna llyfr, mae yna ysbryd, y botel a'r llygodau, a maen nhw gyd mewn lliw. A mae'r lliw na'n bwysig, oherwydd pan mae'r cardiau'n dod mas, maen nhw'n dangos bod un o'r elfennau ddim yn bresennol ar y cardiau, mae angen gafel ar hwnna, a mae'n dod gyda'r 5 elfen na yn pren, a maen nhw'n lyflu, maen nhw gyda'r sens bach tactile neis na o gafel yn rhywbeth bach pren fel la, a'r person sy'n gafel yn y cyntaf sydd yn ennill. Felly y cyntaf 10 neu beth bynnag sydd yn ennill y gêm. Mae'n gêm sy'n gallu mynd ychydig bach yn agresif, ychydig bach yn weidlyd hyd yn oed. Geist Blitz.